Nyob zoo na kwv tij na. Ob niam thiab txiv Vaj Siv na, hnub no kuv yuav rov qab thov koj ua txiv tso cai rau kuv rov qab hais cov lus no rau tus Ray, uas rov qab los tawm tsam peb dua lawm thiab. Mas kuv qhov hau rau koj qhua nom qhua tswv, qhua vaj qhua hwv, peb zeej peb muag, tub txib tub txuas nyob rau cuaj meem ntuj yim meem teb, sab nruj nruab siv tawm plaws rov tuaj rau ntiaj teb no. Mas hais rau koj ua txiv na, nws tawm tsam koj tau los mus ntau ntau lub xyoo lawm. Mas Nyob zoo na, hnub no kuv yuav tawm los qhuab ntuas rau tus ntsej muag dev qias neeg ntawm no na, uas tuaj cem Rais na. Rais, koj yog kuv kwv kuv tij, kuv thiaj li tuaj pab koj. Siv Yim Ntuj Neeb uas nyob tom qhov ntxa na, nws ib leeg xwb, tsis txaus, nws mus hu ob niag ntsej muag dev nkhaus tes nkhaus taw, ob niag ntsej muag dev qias neeg, ntsej muag tsiaj tuaj tawm tsam koj. Hnub no kuv tus no xyov hu li cas thiab, kuv tsis qhia koj, tiam sis kuv yuav tuaj nrog koj tawm tsam na, tuaj thuam kiag, tuaj cem kiag peb tus ntsej muag dev ntawd na. Koj ib leeg xwb tej zaum koj yuav ntaus tsis yeej nkawd na. Lawv peb leeg tias, tiam sis mas muaj kuv tus no tuaj thiab ces wb ob leeg ces tej zaum wb yuav xa tau lawv peb tug qhov mus cuag poj cuag yawm saum ntuj txiag teb tsaus ntuj nqha teb nqhuab ua ntej na. Ok, tsis txhob txhawj tsis txhob ntshai, thaum tseem muaj kuv tus no ces koj tsis txhob ntshai. Ok, peb cov no ces tej zaum ntshe yuav ib yam xwb os. Siv Yim thiab tsis hais ib leeg xwb, hais li peb leeg, peb tus KKK, peb tus ntsej muag dev qias neeg na, nyob tom qhov ntxa no qhov tawm los na. Cov ntsej muag dev ne, nej muaj peev xwm tuaj cem neeg xwb puas yog? Tseem tshuav peb cov khov kho zoo li no nyob no tseem yuav tuaj nrog nej sib ntxuam zog na. Nej tsis tau paub peb cov no xwb os, nej tsis pom siab tej no ntug ntoob no nej tsis ntshai los? Ntsej muag dev qias neeg ntawm ne. Kuv hais no kuv tsis hais rau tag nrho na, kuv hais rau peb tug ntsej muag qias neeg uas ntsej muag pam neej pam dab nyob pem qhov ntxa qhov tawm los, los theb theb peb cov Hmoob na, thiab los cem cem los foom foom peb cov Hmoob na. Cov ntsej muag dag nyiaj noj ko, thaum luag lwm tus muab nej lub qe rhuav los mas nej txawm yuav tuaj muab lwm tus ua phem rau lwm tus xwb puas yog? Ntsej muag qias neeg ko, kuv hais qhia nej nawb, nej peb tug nej nawb, Rais qhuav lawg zis nej xwb, kuv yuav lawg quav los nej ntag hos. Dev ne, kuv lawg quav nej noj ntag hos. Nej tsis muaj tus qab hau dab tsi hos. Kuv lawg quav pub nej noj na. Rais ces Rais lawg zis rau nej xwb na, muab nej leej daig txiag zeb na. Ho kuv na, kuv lawg quav rau nej noj ntag hos, nej cov dev nej na. Yog nej tsum ces tsum tau na, nej tsis tsum ces txhob tu siab na. Tseem tshuav peb cov khov kho li no na. Nyuaj pluag kaub huam ne, twb tsis muaj tsev nyob li los tsuas pom nkaum hauv lub tsheb lub luv xwb las. Dev qias neeg ko. Rais twb lawg zis rau nej tas na, twb tsuag zis nej ntub tas xwb xav. Nej tsis txhob muab nej lub tswv yim qias neeg koj los ntxias tib neeg na, thiab tsis txhob muab nej lub siab phem koj nthuav los tawm qhia peb na. Hais tias yuav muab txhua tus neeg tua na, nej cov neeg zoo no cas nej tsuas siv thiab npav lub tias yuav muab peb cov Hmoob tua, ua cas lwm haiv neeg cas nej tsis mus nrhiav tua? Nej muaj rab peev xwm tag npaum nej na. Nej cov nej xyov puas muaj peb pluag noj, tej ntshai nej noj ob pluag xwb os. Pluag kaub huam ne, nej muaj qhov nyiaj qhov kub qhov dev, kuv muab nej xa coj mus cuag poj cuag yawm ntag hos. Xa nej mus nyob kiag nej lub teb chaws nej twb npaj tseg ntag hos. Nej mus tsis tau kuv mam pab xa na. Ntsej muag qias neeg, pam neeg pam dab, nej cov peb tug no.